Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rafi Ilmi dari kelas 11 MIPA 5 absen 16. Di sini saya akan membuat video tentang pelajaran geografi tentang konservasi flora dan fauna Indonesia dan dunia. Kegiatan pembelajaran 1. Menurut Anda apa fungsi kawasan konservasi flora dan fauna? Untuk melindungi dan melestarikan ekosistem, keanekaragaman hayati. 2. Apa saja perbedaan cagar alam, suaka marga satwa, dan taman nasional? 1. Cagar alam adalah perkembangannya dibiarkan secara alami dan apa adanya. 2. Suaka marga satwa adalah perkembangannya dilakukan pembinaan terhadap habitatnya. 3. Taman nasional adalah kawasan pelestarian alam yang mempunyai ekosistem asli. Perhatikan peta di bawah ini dan isilah tabel dengan benar. Taman Nasional yang berada di Sumatera. 1. Taman Nasional Gunung Leuser. Flora dilindungi, Rafflesia, daun payung. Fauna dilindungi, orangutan Sumatera, harimau Sumatera, badak Sumatera, dan ajak. 2. Taman Nasional Waikambas. Flora dilindungi, api-api, pidada, nipah, dan pandan. Fauna dilindungi, harimau Sumatera, beruang madu, kijang, owa, dan mentok rimba. 3. Taman Nasional Bukit Barisan Selatan. Flora dilindungi, damar, mata kucing, damar batu, dan celutung. Fauna dilindungi, badak Sumatera, gajah Sumatera, tapir, rusa, kancil, dan kijang. 4. Taman Nasional Bukit 30 Jambi. Flora dilindungi, meranti, roan, kemas, dan nipung. Fauna dilindungi, siamang, beruk, macan dahan, kancil, beruang madu. 5. Taman Nasional Siberut Sumatera Selatan. Flora dilindungi, Mechua Katarin, Bios, Piros, Berikalik, dan Harus Veida. Fauna dilindungi, lutung, mentawi, bilau, simakobu. 6. Taman Nasional Berbak. Flora dilindungi, meranti, anggrek, palem hias, pandan, dan ramin. Fauna dilindungi, kuntul, ina, harimau Sumatera, badak Sumatera, dan tapir. 7. Taman Nasional Sembilang. Flora dilindungi, ramin, nipun, kantong cemar, palem, dan anggrek. Fauna dilindungi, harimau Sumatera, gajah Sumatera, tapir, simpai, kancil. 8. Taman Nasional Kerinci Seblat. Fauna dilindungi, flora dilindungi, Rafflesia, Amorphopalus, Itanum. Fauna dilindungi, burung rangkong, burung ulang, kucing emas, gajah Sumatera. 9. Taman Nasional Bukit 12. Flora dilindungi, peranti, kantong cemar, dan cendawan. Flora dilindungi, siamang, beruk, macan dahan, kanal, dan beruang madu. Persebaran Taman Nasional di Jawa. 1. Ujung Kulon, Banten. Flora dilindungi, merbau, palahlar, bungur elang, ki hujan. Fauna dilindungi, badak Jawa, bidadari, singa, kakatua, ikan geletok, dan badak bercula 1. Taman Nasional kedua, Kepulauan Seribu, DKI Jakarta. Flora dilindungi, pandan laut, cemara laut, mengkudu, ketopang, seruni, butun. Fauna dilindungi, penyu, sisik, dan penyu hijau. 3. Taman Nasional Gunung Halimun, Jawa Barat. Flora dilindungi, anggrek, pohon, burgai, bunga tangkai, pakis, sarang burung. Fauna dilindungi, owa, siruli, lutung, bueng, kijang, macan tutul, anjing hutan. 4. Taman Nasional Gunung Gede, Jawa Barat. Flora dilindungi, edelweiss, anggrek, lumut merah, kantong semar. Fauna dilindungi, owa, kancil, suril, musang, tenggorokan kuning, dan kijang. 5. Taman Nasional Kepulauan Karimun, Jawa Tengah.
flora dilindungi Kalimata, hewan daru dan bakau. Fauna dilindungi rusa, ekor panjar, ular ekor, penyu hijau. 6. Taman Nasional Gunung Bromo, Tengger. Flora dilindungi flora dilindungi cemara gunung, jamuju, edelweiss, dan anggrek. Fauna dilindungi luwak, rusa, ekor panjang, kijang, ayam merah, dan ajak. 8. Taman Nasional Meru Betiwi, Jawa Timur. Flora dilindungi bakau, api-api, waru, dan kembus. Fauna dilindungi harimau, lorang Jawa, banteng, ekor panjang, burung rangkong. 8. Taman Nasional Baluran, Jawa Timur. Flora dilindungi pilang, wihara bakul, mimbah, gaung, kemiri, kembang. Fauna dilindungi banteng, kerbau liar, ajak, rusa, kijang, dan kancil. 9. Taman Nasional Alas Purwo, Jawa Timur. Flora dilindungi sawak kecik, bumbu monggong, bambu ketupang. Fauna dilindungi lutung buteng, banteng, kucing, penyu lukang. Persebaran Taman Nasional di Kalimantan. 1. Taman Nasional Gunung Palung, Kalimantan Barat. Flora dilindungi anggrek hitam, bendaru, meranti, dan ramin. Fauna dilindungi bekantan, orangutan, bajing tanah, kijang, beruang madu. Taman Nasional Danau Sentarum, Kalimantan Barat. Flora dilindungi pohon pangguk, kantong semar. Fauna dilindungi ikan tapah, ikan lirut, ikan arwana super merah, ikan ketutung. Taman Nasional Betung Karihan. Flora dilindungi hopea, serea, parasuren, bunga betung karihun. Fauna dilindungi orangutan, rusa, sumbar, owa, tangkasi, beruang madu. 4. Taman Nasional Bukit Raja, Kalimantan Tengah. Flora dilindungi gada. Fauna dilindungi macan dahan, orangutan, beruang madu, lutung merah, rusa sambar. 5. Taman Nasional Tanjung Puing, Kalimantan Tengah. Flora dilindungi gada. Fauna dilindungi orangutan, bekantan, lutung merah, beruang kancil. 6. Taman Nasional Kayan Mentarang, Kalimantan Timur. Flora dilindungi gada. Fauna dilindungi macan dahan, beruang madu, lutung, dahi putih, banteng. Yang terakhir, Taman Nasional Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur. Flora dilindungi gada. Fauna dilindungi orangutan, owa Kalimantan, ekor panjang, banteng, rusa, kijang, dan kancil. Persebaran Taman Nasional di Sulawesi. 1. Taman Nasional Bunaken. Flora dilindungi sagu, woka, silar, kelapa, terumbu karang, dan alga. Fauna dilindungi kera hitam Sulawesi, rusa, kuskus, duyung, dan penyu hitam. Kedua, Taman Nasional Bukani Nani Wartabone. Flora dilindungi palem, maayengan, kayu putih, kayu hitam. Fauna dilindungi monyet hitam, monyet lumoga bone, tangkaci, musang Sulawesi. 3. Taman Nasional Lorilindu, Sulawesi Tengah. Flora dilindungi wargaleta, ula aren, kepayang. Fauna dilindungi babi rusa, tangkaci, kuskus, maleo, musang Sulawesi. 4. Taman Nasional Rawa Umahai. Flora dilindungi agel, rontar, bambu beruri, pandan, semak belukar. Fauna dilindungi maleo, burung tongtong, kakak tua putih besar, alap-alap. 5. Taman Nasional Wakatobi, Sulawesi Tenggara. Flora dilindungi karang, Aceropa, Acropora formosa. Fauna dilindungi argus bintik, pogo-pogo, ikan merah, udang Eurasia. Terakhir 6.
Taman Nasional Taka Bonerate, Sulawesi Selatan. Flora dilindungi kelapa, cemara, laut, pandan, laut koral. Fauna dilindungi penyu sisik, penyu lekang, penyu hijau, kerang kepala kambing. Yang selanjutnya persebaran Taman Nasional di Nusa Tenggara. 1. Taman Nasional Gunung Rinjani Lombok. Flora dilindungi anggrek, jelutong, dedurenan, bayar korung. Fauna dilindungi musang rinjani, kijang, lutung, udeng, renggiling, burung cicuka tanduk. 2. Taman Nasional Komodo, Nusa Tenggara Timur. Flora dilindungi pohon lontar, api-api, Capparis Cephalaria. Fauna dilindungi komodo, rusa, anjing hutan, babi hutan, monyet ekor panjang, ular roser. Yang ketiga, Taman Nasional Manupea Tanah Haru, Sumba. Flora dilindungi cemara gunung, lantana, pulai, jambu hutan, katuk, suren. Fauna dilindungi kakatua cempaka, julang Sumba, kupu-kupu, papiko, naumogenil. Yang lahir keempat, Taman Nasional Lawang Laweti, Sumba. Flora dilindungi jambu hutan, mulai, beringin, kenari, kayu manis. Fauna dilindungi burung walik, rawa manu, punai Sumba, kakatua cempaka. Yang terakhir, persebaran Taman Nasional di Maluku dan Papua. 1. Taman Nasional Manusela, Maluku. Flora dilindungi pakis endemik, matoa, anggrek, api-api, kapur. Fauna dilindungi asturi, ternate, duyung, penyu hijau, atal Panama. Taman Nasional Cendrawasih. Flora dilindungi anggrek, petupang, cemara laut, nyemplung, buton. Fauna dilindungi burung elang laut, Haura cristata, kanguru, bangau, kuntul, kalong, dan burung cendrawasih. Taman Nasional Lawrence, Papua. Flora dilindungi nipah dan bakau. Fauna dilindungi puyuh, salju, babi duri, mancong panjang, babi duri mancong pendek. Yang lahir keempat, Taman Nasional Wasuri, Papua. Flora dilindungi tancong punai, anggrek, bunga bangkai raksasa, Fuchsia tropis. Fauna dilindungi kanguru, pohon kesturi, raja, cendrawasih, buaya air tawar. Usaha-usaha apa saja yang bisa dilakukan dalam pemanfaatan flora dan fauna sebagai sumber daya alam? 1. Mengatur dalam undang-undang tentang pelanggaran pemanfaatan flora dan fauna. 2. Mendirikan swaka alam. 3. Mendirikan pelestarian alam. 4. Mendirikan cagar alam. 5. Mendirikan swaka marga satwa. 6. Mendirikan taman nasional. 7. Mendirikan hutan raya. Dan terakhir, yang ke-8, mendirikan taman wisata alam. Sekian, saya akhiri dulu video ini. Kalau ada salah kurangnya kata, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.